и шај цело животот е на кавеле ко ибадети, кълдин постинг сасо мангјакер, 10 пути хаджи керте мангјан. Ама замислен ко диве ашура кора раклове ки страна Омер ибн Садески. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد. Прво салават и ко честаро омаро мангло пегамберу Мухаммед салаллаху алейхи ва алихи ва саллам. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Одуито ко честаро имам Алија саламуллахи ва салаватуллахи алейхи. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Отрито ко честаро امارو منگلو جیفدو صاحب العصر و الزمان عجل الله لولیک الفرجهم الشریف. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Амен иншалла продолжине амаре анализеја со деси салило кодешто диве таромасек Мухаррам кодиве кога имам Хусен Ислам пире најпашен царовена шехидија ки Кербела. Ерати диклем тарофтуте кваш джико ењате кваш со отприлика десиналапе со говоре Зухейре скоро, о говор таро Бурейр ел Хамедани, кергем лафи воопшто кога Омер ибн Саад фрдали прво стрелка карши имам Хусен Ислам и војска, карши имам Хусен Ислам и хамодолеја најавинала о старти ебит какор. Морате халова кај джија кава време джико е њатекваш или англедеро е њатекваш, имам Хусен Ислам пробинала с неко секова можно начин течина во ломариве, мате постојно ли битка, мате марем без. Манглјате долго значај, хем код ова моменти, хем аменге код денешно време, дека никогаш насминејат од кажинамен кериндор давети еке мануше. Шај порано или покасно, о калби еленгерет и ирангемен. Шај прво пути кашунен, шај нанете шунен о прво пути, дали джанена козом од прилика мануша приклучингјапе си имам Хусинески али салам, таров тотекваш, джико е њатекваш, што сине е Омер ибн Садески ки војска. Тријанда хем нешто джене приклучингјапе си имам Хусинески али салам, кога веќе претне маремпес, таре Омерески ли страна. Хем постојне на дуи врсте верзие, кома катил или кодва со 14 армактали, кого хур приклучинала песе имам Хусинески али салам, некој вакрила ки е њато рат, некој вакерала дека пали е њато рат приклучинала песе. Ко деште кваш сабалеско. Постојне на дуи врсте верзии. Хем исто агјар, постојне на хем исто агјар, дуи врсте верзие дали сини имам Хусине ефтавардешу дујџене или синеле повише таро ефтавардешу дујџене. Значи и бројка о мануша дебатириненала. Соске дебатириненала кади кавдиве о прво напад е Омер ибн Саад скоро ко само начин син. Солеја прво нападинала Омер ибн Саад. И локи филозофијата рие битка, а калајта не, леце те вакера буд харица джене, а калајта не 3000 джене. Омер ибн Саад нарединала паншеле джененги тиклове навријал, машкар кополе, хем те фрден стрелки. Ривајете ја пренесена дека 300 джико саранда джене муле ко прво напад, кога Омер ибн Саад акале стрелкенцар фрдена. Хем отприлика козома чона кој керами ке да бројка ефтавар дешудуи, буд харица. Бишудуи джене. А далески алимија вакрена дека на повише да таро ефтавар дешудуи джене сине е имам Хусине алейхиссалам ки Кербела. А далески да о ривајете ја пренесенена кај имам Хусине алейхиссалам не саве алимија вакрена кај синеле повише да таро ефтавар дешудуи джене. Па соске тогаш амен бершенцар веконцар джанеја каја бројка ефтавар дешудуи джене и та не само ко прашање. Соске шете превртинен
Bud ilaja te shunen, bud dersia, retko manusha keren alafi so desinula pes angleder te marempes. Пред те оволо плане намази ретко мануша керен. Jedino manuš meso diklum дека кергја, детално анализа, хемодолестар лаја маре дерсија, да носе и дамар накшаван. Таро шофте кој сабалеско ро кергја, джико ефта палоручко со десинолапес, детално. Хемовко самото говор ова керла мена раклю. Ако ом наракля, кај се мамен. Мена раклум ва керла, те керл некој лафи со десинолапес пред те маремпес. Со скјакалетане са литературе. Макатил или о литературе, о лила кола со пренесенена о Зухейр и Крилохе Муло. О Хабиби и Крилохе Муло. Хури Крилохе Муло. Бурейр ал-Хамадани и Крилохе Муло. О Абас алейхиссалам и Крилохе Муло Али Екбер. Ама дали само да пишува калајтане томија хем томија лила. Секова е клаф и ленгороси не забележимо ки кербер. Ко саво начино братингепес. Савеленгере худбе, сар представингепес. Суске тогаш, кога се не најрати претерати кога кергем лафиетар о Зухейр на вакерла месиум о Зухейр само, о Ибн Кајн, таро чаво Кајн ел Баджали, племе Баджали. На вакерла гар, месиум о Зухейри, о лави таро акава племе, бранинаве Хусейне, саро лави со бранила пе Максаме. Халове ако саво смисол керенаси на лафи, поезија керенаси не хемодолеа и калена пиро потекло колајтане о мануша. Хема кала мануша дареске даранаси не те джанленге. Омер ибн Садески ривојска даранаси не те джанленге. Јектаро најпуредер мануша ки кербела, викилнапес Абис ел Шакири, бутитано пенџардо. Синеле над ефтавардеш берш. Коги клола ефтавардеш берш мануш. Значи мора това ептен зорало, хем толту не си зорали историја палатуте, сар храбро војнико, за да војникијате нашен 3000 манушаци денапес на магинате маремпеле. Хем памтинено до Алафи Омер ибн Саде скоро, кога вакерле шимреске ошимр, ако муклян еке против војске Хусейнескири, на ета чол нијек дживдова мендар. Соске амаре војникија мерена акале дуњеја, ке живине на акале дуњеја, ке джукотола живине на ахиретес, ке родено ахирети. И цел ленгиритан интересено ахирети, тересен баре дереже ко ахирети. Хемадалеске да, кога керла песлафи башо Хур ибн Језид ер-Рияхи, постојнена дуј верзија. Јекитано дека приклучинула пес имам Хусинеске ки е њато рад прете правјоло сабај, од дешто, диве, ја веритано дека приклучинула пес ко деште квашо сати, ко самото диве, ки јомуле ашура. Хемохур јектаро најпример на мануша ки кербела, Хур ибн Језид ер-Рияхи. Мората халеви улога хурескири англедер од дешто диве. Прво мануш со ресола ко област ки кербела сино Хур. Дујто ресоло имам Хусинез. Ко дујто диве таромасек Мухаррам. Накопр ко дујто диве таромасек Мухаррам. Имам Хусин ресола дујто диве ки кербела. Хемодотеја чавкерлале хурескири војска. Кого Хур вакерлале имам Хусинес керслам саветане о наредбелескере со насминената мукенлете продолжинол ки куф. Мора катете престојне, саджукате на налапес одлука, сока керолпес и имам Хусин нам пало откако веќе не гирингелевскиот приступ те джал за куф. Со керол имам Хусин саламуллахи ва салаватуллахи. Кога охурва керолалеске, дека на мукјолале, на шти мукјолале те продолжинол англете джалки куфа, имам Хусейн само кала, кешки синети дајте на бијан керолтут. Паро лафи дела е хуре. А охур сова керол? Акала валаи, товолтил сине, сави било ја вердајки дуње. Акала ка навреди нафту си немета, ама се епи свети деј Фатима Захра алейха селам, на шти те навреди нафту? Ти какава саво знакојтано? Мануш катили да то волки пири природа,
какава моменти ја чавкерала имам Хусейн алейхиссалам. Мануш катили да исиле респекти карши Хазрети Фатима алейхиссалам. Сојтана дава знакот роковло калби. Панди си шансе акава мануш со тиранол без пала. Имам Хусейн алейхиссалам дала пани лескере војникон, хем дала пани лескере грастен. Хем дик највише со дружингјапес имам Хусейн алейхиссалам сино хур. Таро дуито джико крајно диве о хур сине ностоп ки комуникација имам Хусейн алейхиссалам. Хем шунала сино преговора со керол имам Хусейни за да течи намени борба. То одложинала сине дикел имам Хусейни мате марал пес. Хем о хур сине сведоко башо саадав. Агар да ко дешто диве сабале скоро коро деште кашо сати о хур Джала Комер ибн Сад хем вакерла лески вакела одлучно ли сиенте марентумен имам Хусейн алейхиссалам. Омер ибн Сад вакерла каја битка ка вклучинал чинин до чини башере, чини веваста. И охур вакерла па добро соскина согласинеат од башулескере преговор, амате марен песникинол пе валки медин. Омер ибн Сад вакела толсене джикиман дека согласинам, ама на не и одлука джикиман. Неголи кубедул ибн Зијад хем кој езити. Соске ја верди века вакерно езити на наредиња, о атентати имам Хусейн скоро ништо насинеле, дури рунѓе имам Хусейнески. Валаје, пробинена кон секоја можно начин. Пандагарица, чипете некило, акана пало дешбершки кил кој езити пробинјате бранил имам Хусейн. Надека наредиња убисвале скоро. Дик, о Омер ибн Сад вакерала, толсине джикиманде, ка согласинама ко преговора со вакерала со имам Хусейн алейхиссалам. Тогаш охур цидела пес хем дикено моментија, валлахи, шај цело животот е на кавеле ко ибадети, кълдин постинг, сасо мангја, кер деш пути хаджи кер те мангја. Ама замислен ко диве Ашура кора раклове ки страна Омер ибн Садески. Сато ибадети перала копани. Сато намази перала копани. А раклове ки војски имам Омер ибн Садески. Ама Омер ибн Садески платинала се не вучукар. И војска Омер ибн Садески те абесине те фрдеек бар теле те фрдесине против имам Хусейн алейхиссалам сеан се не платимо. Тогаш о хур цидула пестар Омер ибн Сад хем почминала те размислинал. Соске вечи силе дикло прето дештекаш, кава керафтуме Никола джене приклучене напес имам Хусейнеске забележиме и тане ко литератури. Нуман ибн Амр, Ебул Хутуф, дуј прайле Ебул Хутуф, близнакја приклучене напес имам Хусейнеске. Саад ел Ансари, јек мануш, Сейф, јавер мануш. Приклучене напес имам Хусейнеске алейхиссалам кој њате кваш. Сабале скоро ко дешто диветаро масек Мухаррам ко јаумул Ашура, ко диве Ашура. Хем охура кана вечи сила дава ко ки годи хем почмине на осумње килескири годи. Почмине на осумње хем осифатиле скоро променин гјола. А замислинен, најзорало мануш ки цело војска Омер ибн Садескири, тано Хур ибн Језид ер-Рияхи. Познато генерали. Хем јектаро најбар веле куфејчајна. Јектаро најбар вале мануша генерали си не војскаки. Кога шунало одлучно се Омереско рукај, чини баше реакате ко. Тогаш почминала те сидел пе спалал, хем ки војска пирала се на Англија палал, наџанала со те керал. Мухаджир јектаро амалаја хурескере,
пренесинала овакава ривајаци. Емвакерала ако пучена масине кој сине најзорало, најсилно војнико, ки цело куфа кава керавсине кајтано хур. Ама вакерала ко дешто диве, која кава време деште која шо сати, охур бледонгја ко пиро муј, жудонгја ко пиро муј. Хем почмингја те пирил сар делино сар нашавдо, машкарки ко војнике омере бен садескер. Хем синеле бу сумње ки годи. Ама јек секунда, валлај, јек секунда таро размислибе, таро правилно размислибе, да теавало хадисе пегамберес корисам, пошукар јек сати размислибе, него ефтавар дешилјаде доброволна намазија. Јек сати размислибе, тефекур. Ов поставинала песке опрашање. Охур поставинала песке опрашање. Нудинала пес мангедуј опција. Или те бирина во дженнети, или те бирина во джехеннеми. Дик мануш, последно моменти шајте перол пишмани баш одредена буке. Последно секунда шајте перол пишмани баш опире негативна буќа, баш опире харамија. Хема кавана не со пилум чинавгум те пијав, келгум комари чинавгум те келав. Или џава си неко бијава, на џава више ко бијава. А кавана не обично пишман луко. А чавкергум е зехракере алейхаселам е чаве, чигум дар е зехракере алейхаселам е чавески имам хусинеске. Лескере чавенге, лескере ромненге. Пучело омере бен саде, вакерла добро. Христијања, јахудија, џукелен, бале пие на тарој уфрак. Сој писо на ден имам Хусин алейхиссалам пани. Садала одговора негативно со одговорингјалески омере бен сад, леске праге бари сумња ки годи, касе аме воопшто требала те марав мангоакава дие. Манушеја каске со о пегамбер алейхиссалам вакерја кајтано се иди о првако е дженнете скоро. Мелеа требала те маравма. Хем пучела пе садава прашање. Дела пес манге опција, те биринав, машкаро дженнети, хем о джехенем. Со керала, кога веќе одлучинала, те джали имам Хусинески алейхиссалам ки страна, јектаро мануша, која нав касир, пучела ле, дикала дека овпе грастеја, почминала те джал спремо имам Хусин алейхиссалам. Кала джелите марету те Хусина ка нападинеле, ов мукела пиро копјетеле, соски ако кереа то копју пресозначено до, джете нападине. О мукела пиро копјетеле, хем чивала пиро штити палал, пиро оклоп, чивалале палал. Екела фете мангеате мударен, вала калам мударен, ма джанава више каскиди страна се. Хеморивајетија вакрна дека теларде шереа джаласине, валлај. Замисли на калви е хуре скоро. Дали о Хусин алейхиссалам ко простина лески. Джикоте джаласине керала дова ја раби пелум пишмани, опростин манге со кергјума кава. Опростин манге со чинав кергјуме Захра кера алейхиссалам е чавеки кербе. Кога ресала джико шатоера ко имам Хусин алейхиссалам, сова кала ски ја Аба Абдилла. Алум те родав афи тутар. Алум те родав тутар опрост, то простине манге со кергјум саакала. Дик замислен и страната родова со родоло опрост, хемодовакова со доло опрост. Соске требала това ковле калбескер. Ама кога требала това оштар, требала това оштар. Хусейн алейхиссалам сово керале хуреске, ја хур. Опростинава туке, о Аллах, о пегамбери, хемо ехли бейт алейхиссалам опростинала туке кала со керге. Приминала ле кипири војска,
Прво бутио хурсо замолинал имам Хусейн алейхиссалам кала ја Аба Абделла. Акала дозволил манге тикловавто братинама не манушенки. А чеквајтано прето зухур, прето планне намаз. Охур коројња текваш приклучинала пе се имам Хусейн алейхиссалам, а џанеја колко зомо сати на кели дуња ки кербела? Код дешудујем сарандовто 2 минутија прето воло планне намази. 2 минути англедер те калдинено планне, тогаш охур на кели дуња. Значи панда Зухейр тано дживдо, Хабиб ибн Мазахир тано дживдо, Муслим ибн Науседжа јектаро позната му ник имам Хусейн алейхиссалам, ама англедер мерала, прето Зухур мерал, ама калета не панда дживде. И клола хем вакирла месиум охур. Вакирла ту мен саве мануше алена катете марентумен. Аленте марентумен противе Мухаммедеско расламу унуко. Забранинген лески опани, а христијања ем јахудија пиен опани. Козо ми да кандинам нешто. Код денешно време ако мануша на џанена баши кербела. Хем ако мануша џанена баши кербела. Ама којек начин или која вер избегинена те вакерен латар, постојнена буд кривција баш одо. Ако мануш шунгја некад баши кербела. Хем која кала дивеса, вакергума која да пут, која кала дивеса не осетинала жал. Не осетинала тука баш о шехидлуку имам Хусейн алейхиссалам. Валлахи, о калби ле скоро тано сареши мре скоро калби. Вазеле старте васта. Соскина само шие кеде на пескоја кала дивеса. И си мануша со на немуслимајна, ама тане ко факти побаре муслимајната ро самата муслимајна. Со сетинена песко имам Хусейн алейхиссалам организирана настање. Светска настање организирана. Кој тану имам Хусейн алейхиссалам паника ден, лулудика ден. Те сетинем песко кала дивеса, хем замисли на не муслимај. И си буд муслимајна сокерна. Ама која кади ке о де факти тародова лафи муслимајни 99,9% само шие керенале, никоја вер. Ја верак славине на песке. Хиџретско нова година, ма акавада не војтано. Ама себе писо акавајтано противо шие, ка славинале. Само себе писо шие керена, ама тиме амика ке рос противно. Кога Омер ибн Саад шунула говоре о Ехуре скоро, нарединала те фрден стрелки упрако Охур, Охур и ранала пе спалал ко шатори. Тогаш десинала пе со прво баро напатаре омерески војска, карши ко имам Хусейн алейхиссалам, паншел мануше и клона, хем фрдена стрелкенцар против му имам Хусейн алейхиссалам. Хем буд жене на кена кати дуње. Коро дешудуј, хем сарандуовто, пред о салат ал зухр, пред о планне намази, тогаш на кело Охур алейхиссалам и дуње. Кога дикела веќе џанена кои исто на кела каква време дуње, каси си посебно кабари ки кербела, таро мала имам Хусейн алейхиссалам. Хабиб ибн Мазахир. 5 минути ја пред те калдинол песо намази ов тогаш на кели дуње. Бу стрелке добинала джикоте бранинала и имам Хусейн алейхиссалам. Чивола по вас, за да мате фрдено стрелки, мате перено стрелки упрако имам Хусейни, о Зухейр ибн Кајн, исто ле скоро вас, прободимо стрелка, ја со ачавкерге и стрелка мате кол имам Хусейн алейхиссалам. Саве амала син имам Хусейн алейхиссалам, валлахи. Замислите олту деша савке манушау дивесар со син имам Хусейн алейхиссалам. Козом бире се адајли. Савке амала син имам Хусейн алейхиссалам. На не амала сар со син имам Хусейн алейхиссалам.
Јектаро војники имам Хусинески Ислам, коанав Ебу Сума Саиди, код дешудуи хем Сарандупанч, најавинала дека план не намази ковол. Хем Бутмануша мерена джикоте бранинен имам Хусин Ислам таро намази. Ебу Сума Саиди, а војник имам Хусин Ислам. Ки сред битка вакерла времето на намазиски. Хем Бутмануша кате мерен. Охур, кога добинали наредба тиклол тарикуфа, ем теджалта шавкерал имам Хусин Алисана, шунала си не е глас. Ем акава вакерла имам Хусинеске годжала веше ја абдила керманге халали, керманге афи. Имам Хусин Алисана професионалиске хемова керла дозун манги нешто тоа керавти. Сартикно максам и правила пелески. Суисиле обхарипе кокали. Вакала ја абдила кој клилум тарикуфа шунала си не е гласо, ја хур пружинала пестуке шанса те куве ко дженети. Хем мислинала си не манге сар шај, те пружинал пес манге шанса те кував ко дженети, а джавата чавкерав тут. Ама кана халилум. А деја шанса ко дженети тано си не те приклучина матирја војскаки. Хем охур приклучинала пес имам Хусин Ислам војскаки. Кога ги клела ко Мегдани сине ек мануш коанав, шужанав, Језид ибн Суфијан, ке омерески ривојска, со мрзинала сине душа е хуре. Хема джукела сине само приликата му дарали. Кога ги клела охур, акава Језид ибн Суфијан, и клела те му дарале охур перавалале, му даралале. Хем саранда манушен, перавала охур, ки самото диве. Тогаш Омер ибн Сад вакала нападине таро совстран. Мударен але скере грасте хем перавен але телек таро грас. Почминена сате кувени. Мачен цар, копјен цар, стрелкен цар. На неја дава јека јек, шелко јек сине. Козом шајт издржинал мануш. Валла е козом шајт издржинал мануш. Хем кога перала таро пирограс, викинал имам Хусини. Имам Хусин Ислам авала, хем пандала хуре соске хуре скоро шеро сине пайлардо буздогани аджена да топка, хем суиси са сувја, еке асавкаја сине кувдо охур рибан Језид рияхи ко шеро. Имам Хусини пандала лескере дајакере шамјаја. Котореја, тари Хазрети Фатима алейхиссалам. Пандала ле скоро шеро. Хем охур, саламуллахи алейhi, Аллах те мукел по рахмет, ем те керла мен сарлест, иншаллах накело те дуња. А од почеток сарсине, имам Хусин Ислам акала кешки сине ти дајте на бијаналтот. Ако акала толду сине јавер дај, кана вреди нафту сине меда, ама ти дај зехра. Ки крека зехра коро котор, јек дело латар, панлотано ко шеро е хуре скоро. Никогаш на джанена, Аллахи, о живото ко саво хали, ко саво нажинем кај кингаралту. Молинава Аллахе субханаху ва таала, иншаллах те кераламен таро аскерија, саро аскери имам Хусин Ислам, те ламен о хајри ки дуња им ко ахирети. Ама ремулен, иншаллах, Аллах те бареке ва таала нека дал полокипе, нека муклярал полокипе упраленде. Хем те кераламен, иншаллах, саро хур, кога со халило пири грешка им промени гапес джикоте синеле шанса. Мате дозволено Аллах те бареке ва таала ко последно моменти да те нахалова сар со сина кала Омер ибн Садески ривојска. رحم الله من قرأ فاتحة مع الصلوات. اللهم صل على محمد وعلى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين.